sapè nomer 11, Potrè Konèng. Bapa' Farid, Bâto Kerbhu, è Mungging Tengnga. Pasangan sapè nomer 12, Bintang Martolo, Nur Halim, Padengdengan, è Mungging Tèmor. Nyangghi Krucilan. Krucilan, ka'dinto. Mènangka panyo'on. 13, 14, 15. Ngèrèng siap lagi, ini kayaknya. Sè dibâlâ ghâdhuwânna Bapa' Asrawi. È Mungging Tengnga. Ghâdhuwânna Bapa' Farid, Pak Khairun. Sè didâmel andi'na sapa? Andi'na Kak Nur Halim, Mbak. Sè didâmel, ghulâ nèko ta' tao, makana. Nèko pon panas, nèko ma' èjâ-kajâ. Mas kon panas, sanèka ma' èjâ-kajâ. Nah. Yo. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir.